вайла хьо. Хьаьжи кхунту везна дара-кх, хьалхе дуьхьа везаш дара-кх. Дика мел яьлла. ЛадоьгӀчун ладогӀарехь дика ойнах хиларш бан мел яьлла. Оцу везачу волчу Дала халкъана элчанна ваийтина, Делан салам-маршалла хуьлда. Элча Мухьаммад пайхамар велла вай. Делан элчан доьзалш, асхьабаш белла вай. Оцу Делан элчан хӀиттабелла баьхкина леррина устаз, вовшах волчу Ӏовдина, хӀусс волчу Ленина белла вай. Ӏовдин доьзалш, Ӏовдин цӀийнан охӀлана белла вай. Делан элчан тӀера охьабохуш меттара эвлаяаш, шайх, устаз, тӀарикъат тайшна белла вай. Оцу Делан элчанний, Ӏовдийний, велийний карахула, дуьнен чуьра Делан эхарт деза йолчу хаза къастийна оцу Мареман син совгӀат Дела даккха. Дела шен дуьхьа Ӏовдийна белла вай, дахона белла вай. Иза веза хин волчу Дела шен дуьхьа, хӀокху Марем-гӀера цӀера, Сайд-Ахьмад-гӀера дайша, наноша, вежарша, йижарша, царна бала кхаъ лууш массанхьа царна белла вай. ХӀокху Сайд-Ахьмад-гӀера, Ахьмад-гӀера дуьнен чуьра Делан эхарт деза болчу дайша, наноша, вежарша, йижарша, хьекъал цӀийнан охӀлана белла вай. Дела шен дуьхьа, хӀокху Ахьмад-гӀан эшам боцуш, вешан массеран дайша, наноша, вежарша, йижарша жоьжахати белла вай. Дела къайладеш долу Делан дин орцанна белла вай. И Дела цхьаъ веш, и Делан элча бакъ веш, устазаш къобалдеш, дуьнен чохь бусалба дин синкъерам еш, дуьнен чуьра эхарт массанхьа белла вай. ХӀун махкахь, хьай Сибар махкахь, вешан даккхий, вешан Делан йижарш, вежарш, цӀийнан охӀланаш белла вай. Дела къайладеш, Делан дин орцанна белла вай. Везан Дала мукъалахь, кханалерчу къематдийнахь и сий долу Делан элча Ӏовдий вайна шапаӀат ца ца бовш болуш, царна везан Дела воккхун делахь, царна дог деза массарна оцу Ӏовдий цӀийнан кертана. Везан Дела воккхун делахь, тхан эшнарг метта хӀоттой, меттахӀоттар къобал вай и мел. Оцу Маремега, Мовдега, Захога, массаьрга цаьрга даккхалла. Везан Дела воккхун Дела, хьалха дӀаваьккхина болу церан къинхетам бехьа. Хьакъ ма бакъ хьайна дуьхьал дохуш долу. Тхуна гечдеш. Амин. Хьо везаш ду хьуна, Делан элча. Арсаланбек вистхир ву вайга. Аюб. Ӏели. Хьеший дерриге марша догӀийла. Массара даьхкина, массарна Дела реза хила. Амин. Хаза дика зикр дика баьхка даьхкина. Массарна Дала яздо, беразан пайдан Дела реза хила, элча реза хила, устаз реза хила, массарна а догӀийла. ХӀинца ламазан хиларш тера ду, шайн ламаз дахь, ламаз дина. Ламаз дийр ду. Ара, Абдулхамид, оцу шешна йиси, вайн тӀе хабар даьхкина, цамгарчу балехь, цунна доӀа де аьлла. Йиси цӀе ю цунна. Хьайн луучунна доӀа дайта. Илес, Дела. Амин. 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 Амин, я Аллах. Амин, я Рахман. Амин. Амин. فاتحة. بسم الله. Хьеший дай оцу нахе хьалабаха боху-кх. Оцу чохь аша ламаз дийр ду, Аюб. Оха хӀокху чохь ламаз дийр ду. Хьаладовлал хьеший. Фату тӀе хьалабаха. Дала могушалла лойла шун массарна а. Царица дӀаэр ду хьуна, ас бан меттиг да. Шиъ ма буьйцу. Осман, Жабраил. Ей, Ала, Ала. Нисса минот, ши минот, забыл. Угодуш. Чили, а ши минот.